Prezidente Autoridade RAEOA afirma, aviaun GCM iha ona dokumentu orijinál, no iha tempu besik sei reativa nia operasaun. Dezde tinan 2024, governu suspende operasaun aviaun Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu, ZEESM, tanba seidauk iha dokumentu ofisiál no la rejista iha Autoridade Aviasaun Sivíl Timor-Leste. Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno RAEOA, Régio da Cruz hateten, daudaun ne'e aviaun ne'e iha ona dokumentu orijinál, nune'e iha tempu besik Autoridade RAEOA sei konfirma governu atu bele reativa fali operasaun voo ba aviaun ne'e. Régio da Cruz hato'o informasaun ne'e hafoin remata enkontru membru Parlamentu sira Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansas públika hodi aprezenta relatóriu Konta Jerál Estadu tinan 2024 ne'ebé realiza iha sala Komisaun C sesta ne'e. Aviaun GCM rasik, hanesan tinan kotuk ami ko'alia katak ita hahú ho kompleta asuntus admisaun tékniku no legál. Ida maka kona-ba aviaun ne'e ita-nian ka lae, ita-nian ne'e, ne'e mós prosesu ne'e to'o ita konsege iha hetan ona bill of sale. Maibé dala ida tan, ita iha fatin ida-ne'e hakarak atu bele hatete nafatin katak ita la'o tuir saida mak ita tenke halo kona-ba prosesu kona-ba nia administrativas. Atu nune'e ba oin ita bele deside katak aviaun ne'e no fim bele reoperasionaliza ka lae. Iha prosesu naruk, dezde administrasaun foun hahú, haree liuliu kona-ba asuntu sira ne'ebé ke sai polémika iha nasionál ba ita hotu durante ne'e kona-ba dokumentus ida-ne'e. I ho prosesu intensivu, ami konsege asegura. I ne'e mós tanba kooperasaun husi RAEOA ho entidade ne'ebé ke uluk halo, i ami kria grupu traballu tékniku kona-ba ita-nia aviasaun ne'e. I ita bele dehan katak prosesu tékniku ne'e kontinua la'o, mas ita konsege ultrapasa, asegura informasaun balu ke nia nesesidades. Kestiona kona-ba bainhira maka atu halo operasaun, Prezidente Autoridade RAEOA ne'e dehan ida-ne'e kestaun tékniku, maibé iha serteza katak aviaun ZEESM sei reativa operasaun. Serteza governu, Autoridade RAEOA koopera ho governu atu haree, no fim tenke ser halo reoperasionalizasaun. Tantu ne'e orsida kestaun mekániku. Tanba hanesan ohin ha'u dehan katak primeira ita konklui asegura kestaun administrasaun legál kona-ba aviaun ne'e nia dokumentu bill of sale ne'e iha ne'ebé, tantu ha'u lakohi pronunsia buat ruma iha ne'e, mas ita-boot sira bele akompaña nafatin husi fulan ida-ne'e ba oin kona-ba asuntu ne'e i progresu ne'e pozitivu tebes. Fó hanoin fali katak antes ne'e governu suspende aviaun ZEESM labele halo operasaun voo ba nasaun seluk tanba sei uza hela kódigu ka rejistrasaun Kanadá nian, nune'e aviaun refere sei sirkula de'it iha Timor-Leste. Governu Timor-Leste sosa aviaun ZEESM ho montante biliaun 7 resin husi nasaun Kanadá iha tinan 2013, no hahú operasaun iha Timor-Leste iha tinan 2015. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.